Epizoda 2. Dobar dan, ja sam Erik, to je moje umjetničko ime Slime. Kao njegovo umjetničko ime, a on se zapravo zove Erik. Pa tako si izabrao zato jer to mu je cool i da, to je. Pa iskreno, možda zato jer je elastičan. Zato što kad sam počeo brekat, samo odjednom mi je to palo na pamet i tak sam se nazvao. Njegov stil je ono brzo plesanje i onda ode sam kao pleše i odjednom samo ode dolje, ono neočekivano. On ima jako dobre umjetničke fore i zbilja paše s njegovim stilom i tako lagano može dobiti protivnike i zbilja ima dobru eksplozivnost i zbilja dobro komunicira sa protivnikom u betlu i tako samo neka nastavi i razvalit će svaki dan. Prvo se spremim, onda pričam sa prijateljima, pa se zagrijem prije, odem tamo probat plesni pod i onda je natjecanje. Pa da vidimo Slime 2-0. Imposter, svaka čast, taj pet. Meni je bilo super, zadovoljan sam kako sam rekao, nadam se da ću biti prvi. Bog svima, ja sam mama od Erika, B-Boy Slime. Erik je evo sad već trenira, ja mislim 3 godine, baš jako aktivno. Trenira svakodnevno, čak u 2 kluba. No stres u Knapu i treniram u Tali. To je nešto što njega jako zadovoljava i evo, nadam se da će se nastaviti s tim baviti. Ja sam došla do brejka tako da prvo sam trenirao nogomet i košarku pa mi je to dosadilo, pa sam tražio nešto novo pa sam našao brejk. Pa sam onda išao brejkat, bilo je fora, ali onda je došla neka zamjena pa sam otišao u drugi klub. Pa se opet vratio naš stari trener pa sad idem u 2 kluba. Bio je on nogomet i košarka, ali to nikad se nije uhvatilo. I onda smo sasvim slučajno došli do brejka kod Luxa. Pa moja mama je to našla na internetu pa me pitala da li želim probat. Ne, to se ne uprlja. Peri se svaki dan pa. Nema veze, veš mašine dobro rade, imamo dovoljno robe da možemo mijenjati svaki dan. Kupimo uvijek sve 5-6 komada i onda mijenjamo, jer svaki dan mora imati novu opravu, a hlače uvijek moraju biti iste. Evo, jednom smo bili zajedno u kvalifikacijama i on je točno mene zezao kao da mi da 5 i ja njemu i tak cijelo vrijeme i nisam sam mu cijelo natjecanje, tek sam mu u 11 na večer dao 5. Hoćemo probati to valiti opet? Može. Aj, probaj. Daj 5. Kad izlaze rezultati, što je sljedeće? Sad poslije velikih i onda su baš pravi betlovi 1 na 1. Pozdrav svima, ja sam Luka Naković, poznati kao B-Boy Lux Deluxe i ja treniram 2 brata, Vitu i Mateu Mlinarića. Ja sam Vito Mlinarić, B-Boy Del Vito, moj brat isto pleše breakdance i mislim da će odraditi malo loše kvalifikacije, ali da će i dalje doći do finala i da će se s jednim mojim prijateljem Lenijem naći u finalu i nadam se da će pobijediti. Ja se zovem Mateo Mlinarić i nisam siguran da ću baš biti prvi, ali nadam se 2. mjestu.
oba dvojica su dosta zabavni, vole trenirati, vole se zezat. Zapravo njih dvojica se ne svađaju, uvijek motiviraju jedan drugog i uvijek zapravo mlađi uči od ovog starijeg i stariji je uvijek tu za mlađeg i čuva mu leđe, uvijek ga pokriva i uvijek je tu s njim što se tiče betlova kao neka potpora, jel? Who was the older brother? Hi, older brother. Smatram da sam mu i dalje neki uzor, pošto negdje je zbog mene počeo. Pa ja sam prije njega počeo, išao je po natjecanjima. On je prije trenirao judo pa je krenuo. Prvo smo zajedno trenirali u garaži, pa je onda počeo dolaziti na treninge, pa evo ga. Yo, what's up? I'm Bibo Exedo here in Zagreb for judging the National Championship of Croatia, breaking. Musical, the two of them are, but in the same time, yeah, I really see this kind of researching, you know, of how to improvise and to try to find his way to mix the moves that he knows with the music and all the stuff. And I think this is very cool. And when you see, I repeat, this kind of young b-boys and b-girls going inside the music and trying to find their way and not just focus on vocabulary or technique, this is super good. I think it's kind of a good approach to grow. Teta u vrtiću je prepoznala u Viti talent zato što je u tom trenutku bio jedan dječak koji je brejkao i Viti se to jako svidjelo i onda je teta rekla u vrtiću da je Vito u stvari bolji od tog dječaka koji trenira. Imao je tad 5,5 godina, odveli smo ga na probni trening kod Luxa i tu se stvorila ljubav prema brejku. Jako različiti stil imaju, dosta se razlikuju, tako da svakako ih čeka svjetla budućnost obojicu. Mama de mama, to je moj nadimak brejkerski. Pa to je jedna priča još dok je bila korona, onda je trener držao treninge online i Vito tada imao je nekakvih 6-7 godina, nije mogao savladati jedan nekakav zadatak koji su dobili iz brejka i onda sam ja rekla dobro, ajde pusti mi to da vidim, pa sam ja naučila prvo potez i onda sam učila njega i pošto se Vitin trener zove Lux de Lux, onda je Vito rekao, onda sam ja mama de mama. Dalje zagrijavati? Da. Ništa, skini mikrofon i ajde. Hvala, Ljenja. Glasno, svaki trenutak se čuje, nemoj lupat, dolje su susjedi. U početku je Vito više bio na glavi nego na nogama, stalno se pokazuju nekakve fore, stalno je glazba, tako da uvijek je veselo i glasno. What's up everybody, this is B-Boy Laget representing the Ruggeds Momentum crew from France. Znam da nije iz Hrvatske. I znam da je bio na olimpijskim igrama. People be asking, yeah, I've participated at 2024 Olympics and yeah, thank you for having me, Croatia. It's a pleasure to be part of the growth of this scene. I'm really happy to be here and to see the young generation. Keep it up. Šta imaš to? Evo, autogram od njega. Šta je? Imam tu i bila. Misliš, koje kvalitete će on tražiti u vašem plesanju? Slušanje i beat hillove. Yeah, so I would say don't be afraid to ask the right information from people that knows better than you, you know, like Chedo is here, Dora is here, you know, I'm here. So yeah, valuable information will help you to grow and make it deeper into your heart. Hi, my name is Dora from Hungary, representing Recognized Crew. Yes, it's always a big question of breaking. Like back then there was a bigger difference, but nowadays I think it's getting very, how to say, equal. And the biggers or women can also learn everything like the boys. Maybe for some it's not so easy because of the physical part, but I think women have more patience
and consistency, and they are working very, very hard. Also, of course, the boys, but some, because of the physical power they have, sometimes they can learn things much easier and quicker. Okay, I think that you can see something in the adults category, for example, and this is very good. You see that there is a direction that is taken. Of course, for what regards the youngers, you see that they are growing, but many of them is also super hungry. So I'm sure that with time, looking at this very young and competitive scene, I think that we are gonna see some signature that is gonna be super clear. But for now, I think everything is kind of developing. In the diapers. Yeah, exactly. Yes, they need, of course, vocabulary for sure, musicality, listen to the music when they enter their solos, and the more communication maybe between, while they are doing the solo. I think some of them have very good performance skills already now, even though they are very young. But also the composition sometimes they have to think of, like how to build up a solo and how to use the music when they are doing their sets or they are maybe freestyling. But it's a long way. Hrvatska scena mi puno znači, zato što kad sam bila mlada, tu sam bila nekoliko puta kod vas, sviđalo mi se šta se događa here. Zbog toga sam htjela i naučiti vaš jezik. I imam mnogo prijatelja ovdje i uvijek mi se rado kad se vraćam kod vas. Dora je vaša jednostavno, šta da kažem, to je to. Sve najbolje i vidimo se i idući put. Ćao. Wow, that's impressive. Puckalica. To je papir. Evo, i onda se ovako uzme. Samo se... Daj. Kraj.